They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone in the world out there. I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my Ай, Даняр, Лаура, бақты болыңдар. Сіздерді құттықтаймын. Сіздерге тек қана бақыт тілеймін. Өміріңізде болашақтың әрбір атқан аттандарын тек қана бақытпен қарсы алып. Даняр, Лаура, бүгін біздің сіздерді жаңа жылдармен құттықтаймын. Ең бастысы денсаулық, мол бақыт, ашық аспан, қажымас қайрат. Тоңыңыздар, сіздерге мол бақыт тілеймін. Бір жастықта қартайыңыздар, балашағыңыз көп болып, солардың қызығы бойынша өмірлі шүбірлі ғұмыр болыңыз. Семьяларыңа бақыт тілеймін, шаңырақтарың бек болсын, босаналарың берік болсын. Үстіп айтып кешірмелер айтып жатқан тілектердің барлығы Алланың құлағына шалынсын. Даняр, Лаура, сіздерді бүгінгі шаңырақ құрбыларыңызбен құттықтаймын. Денсаулық, нұрларыңыз ақ болсын, үйлердің, балалардың, нәрестелердің, достарына қалай берсін. Айтсам да көп керемі деп ойлағанмын. Коллективы жақтан